Tim medis Korem 062 Tarumanegara memberikan bantuan kesehatan bagi warga yang terdampak bencana angin puting beliung yang terjadi di Kecamatan Jatinangor dan Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang. Menurut Dandenkensyah Garut, Letkol CKM Suparman, pada hari ketiga penanganan bencana angin puting beliung di Sumedang, sudah 38 warga yang memeriksa kesehatannya di Posko Kesdam Siliwangi. Dirinya menambahkan keluhan yang datang berupa sakit, batuk, pilek. Posko bantuan di Sumedang ditempatkan di Desa Mangunarga, Kecamatan Cimanggung, Kabupaten Sumedang. Sedangkan untuk satu titik lagi berada di Ranca Ekek, Kabupaten Bandung. Tim medis yang dikerahkan untuk penanganan bencana angin puting beliung ada sebanyak 15 personil yang siaga selama 24 jam dengan komposisi dokter, para medis, dan administrasi. Posko kesehatan juga dibantu tim medis dari Dinas Kesehatan Kabupaten Sumedang. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.